Sara? Sara? Dísa, er Július mættur? Nei, bróðin tann og örugglega meir en mánuð til að syrgja. Ertu að rannsaka morðið á systur minni? Ég veit ekkit meir en þú. 27 ára kona, stelpa, dettur ekki bara hausinn heim með þessar deyr, það bara er ekki þannig. Hver fer ekki bara til þeirra ekki okkur? Það er ekkit. Sko, það er eitthvað sétt í gangi með Dísu og Július er allt í henni horfin. Þú varst með eitt verkefni. Þú voru að lofa mér að það fer ekki lengra. Þetta stendur á því að það er ekki til einn einasta mynd af Örnu þetta kvöld. Hann var alltaf bara eins og óskýr minni. Þú ert ekki stabíl, Arna. Hvað þau var? Þú sem ert að henni í leikhús, Kristni, í frelsósa. Tekur að meðaltali 2 vikur að finna morðingja á Íslandi. Ef hann finnst.